mangkin kade saq ndeq ngangaq lemaq leq akhirat, kade saq ndeq bodo lemaq akhirat, kade saq ndeq jari belok lemaq leq akhirat, enggaq-enggaqan syarat harus jari dengan berilmu. Berembe yaq tentan jari dengan berilmu? Orang-orang yang miskin niki, saq pertame, leq dalem sorge lemaq, Bapak Ibu, araq sopoq bangunan. Dendeq bae bengaq eleq dengan saq lueq harte bende. Dendeq bae ngangaq bengaq isiq dengan saq sugih, Bapak Ibu. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, al-mukarramun, dane-dane ustad, hafizahumullahu ta'ala minad dunya wal akhirah. Sohibul bait, mudah-mudahan keikhlasannya mengadakan pengajian diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sepande-pandenya kita menjaga kesehatan, sakit pasti akan datang. Sepenter-penter kuwur kepeng, jeleng pasti akan datang. Berembe-rembe tama pinaq kelucuan leq dunie niki. Boyem pelem doyok, boyem pelem kadir, datang susah itu pasti akan datang. Saq terakhir, berembe-rembe ntat yaq jagaq diriq, mati pasti akan datang. Sehingga hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mengimbangi semua ini hanya dengan dua kalimat, syukur dengan sabar. Ketika apapun saq tebet siq Neneq, en solah lengeq, syukur. Apapun saq tebet siq Neneq, en solah lengeq, sabar. Karena lueq dengan leq dunie ni, demen ndeq solah ampun sabar. Demen solah ampun syukur. Padahal dua-duanya ndin kanggo jaoq. En solah lengeq syukur, en solah lengeq sabar. Karena semua itu adalah cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Searan irup leq dunie niki, basen Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha iza ahabba abdan ibtalahum." Lamun Neneq wah mulai kangen sopoq manusie, lamun Neneq wah mulai kangen sopoq umat, maka dia akan dicoba dan diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga makin besar ujian pelungguh senamian, maka makin besarlah kecintaan Allah kepada kita kalau kita menerimanya dengan ikhlas dan sabar. Satu contoh, kita ngadakan pengajian, pasti ada cobaannya, Bapak Ibu. Tetapi kita sebagai orang yang berakal dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak perlu dengarkan orang lain. Yang penting, maju terus, maju terus, maju terus, sampai kapan saya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggan prinsip mangkin, gaweqen, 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 dan gaweqen. Sampai kapan tangkah begawean? Lamun wah ndeq tao begawean. Lamun wah ndeq tao begawean, jaq timam jaq ndeq inaq naraq dengan asiliq im. Lalu ngaji, wangkah tao ngaji. Sembayang, wangkah tao sembayang. Zikir, wangkah tao zikir. Tobat, wah ndeq tao tobat, jamaah wah mati niki silaq. Di sanalah akhir daripada segala amalan tiang pelinggih senamian. Sehingga saq ntan terima kenikmatan jelo niki, saq ntan terima musibah pun hari ini, kita sambut dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Kali sekali, ya Nabi. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, segala sifat, segala apa saq mut gaweq leq dunie kenyeket masih irup. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa kali sekali tiang sampaikan, pelungguh de senamian, apa saq mut gaweq kenyeket masih irup leq dunie niki? Napi saq memucak kenyekem saq masih irup leq dunie niki? Napi sipat em saq mem dait saq mem gaweq kenyekem irup leq dunie niki? Em dait telemaq dime mate, siq kedue em dait telemaq kenyekem saq tebangkitan isiq Allah Subhanahu. Angkaq ie ampoq tesuruq siq Rasulullah, boyaq kancet saq solah-solah. Kadin saq lemaq dime tebangkitan siq Allah, meninggal dunie dalam keadaan solah, tebangkitan pun dalam keadaan solah. Nani tem rocet, lemaq leq padang mahsyar atau amaq dulet paling rocet. Ndeqman anu meni, anu menu, anu menu, silaq niki. Laguq lamun sabar leq niki, berembe-rembe kepanas lemaq leq lendang amaq dulet, pasti sabar. Lemaq doang niki, saq rocet-rocet. Dai, baru panas sekediq, pirana dateng ni, pirana dateng ni. Laguq lamun tetep sabar, maka kita akan sabar, Bapak Ibu. Dalam kitab niki disebutkan, "Innan nasa yab'asuna ala ma matu alaihi," bahwa lemaq manusie no ante bangkitan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyeken mate maupun lemaq leq yaumil kiamah, ape saq ntan gaweq leq dunie niki. Lamun sabar, sabar. Lamun rocet, rocet. Lamun bodoh, bodoh. Lamun bongoh, bongoh. Lamun ngangaq, ngangaq. Berembe ruen tang ngangaq tu baru nempaq telembah. Ngangaq doang. Ape manti te unit ketuane? Kecau nuni. Padahal masar, Bapak Ibu. Sehingga kalau orang berilmu itu lamun pintar, pintar eleq tu. Lamun bodoh, ya bodoh eleq tu, Bapak Ibu. Sehingga inilah tugas kita jelo niki, kadit saq ndeq jari dengan ngangaq. Kadit saq ndeq jari dengan, nggak tunas, kadit saq ndeq ngangaq, dene bodoh. Nah, iyalah ampun ngaji, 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 ngaji dan ngaji. Kadeq saq tebangkitan minimal tao ngeraos. Tuli tejauq au, tuli tejauq au, eto pun meno. Tuli tejauq au. Nah, inilah gunanya kita menuntut ilmu, Bapak Ibu. Namun, setiap kita berbicarakan ilmu itu, cobaannya sangat luar biasa. Sehingga tidak ada bedanya majelis taklim di Batu Meneq, tidak ada bedanya majelis taklim di Retot, tidak ada majelis taklim yang ada di Lajut, tidak ada bedanya majelis taklim yang ada di Lelo maupun saq araq leq Bukit Arjuna. Sama, Bapak Ibu. Ato tama besedekah pade. Ate tama besedekah pade. Ndin bau leq Batu Meneq jaq besedekah buntung mun makan. Ndin bau, Bapak Ibu. Dia memang besedekah to jaq saq sampai kepada Allah. Karena amal ibadah niki la ya'lamuha illallah. Ndin araq dengan nenaon kecuali Allah. La yadri uqbilat am ruddat. Kok nie saq yaq naon-naon aran sedekah buntung lapuq. Apa jari nenek? Karena ingat-ingat, di sana bersedekah, di sini bersedekah. Sama, Bapak Ibu. Atun tekadu nuntut ilmu, tin tekadu nuntut ilmu, Batu Meneq tekadu nuntut ilmu, Retot tekadu nuntut ilmu, Lelong tekadu nuntut ilmu. Mbe pun Lajut tekadu nuntut ilmu, mbe pun taut ngaji pada, Bapak Ibu. Pahalanya sama. Deme tajuk Batu Meneq 10 mauq ndeq. Deme majuk Retot telu mauq ndeq. Deme leq Bukit Arjuna, leq balen karah jaq kosong ndeq. Sama, Bapak Ibu. Ngaji di sana, ngaji di sini, ngaji di sinu, jamaah. Sama diberikan pahala oleh Allah. Sedekah di sana, sedekah di sini, sedekah di sana, sama diberikan oleh Allah. Cuma beda, araq saq tenangan, araq saq ndeq tenang. Enggak-enggak niki sila. Lamun pahala nenjaq pada. Ke mana kita ngaji, maka pahalanya sama ketika kita duduk dengan ulama. Sai pun ulama, ketika kita duduk bersama dia, maka diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napi basen jamaah, bahwa an Abi Darda'i radhiyallahu anhu qala, "Al alimu wal muta'allim fil ajri sawaun." Dengan alim kance dengan saq nuntut ilmu, tiang saq ceramah, tuan guru saq ceramah, kance pelungguh saq ngendeng. Napi basana jamaah? Fil ajri sawaun, pahalana pade. No, ndeq saq deme kagagahan tiang lueqan, ndeq, Ibu. Pade saq ngajahan kance pelungguh saq lumbar ngendeng, basan niki adalah fil ajri sawaun, maka pahalanya sama. Ndeq naraq beden, Bapak Ibu. Laguq beden, pelungguh nganti tiang tetanti. Laguq ini tiang juluan dateng ete kan Cina baru inaq irup niki sila. Niki Bapak Ibu, kade saq mulai jelo ni tidak ada beda. Majelis taklim di sana, di sini, di sono, tidak ada bedanya, Bapak Ibu. Sadakah di sana, di sini, di sono, tidak ada bedanya, Bapak Ibu. Yang penting keikhlasan ibu, keikhlasan bapak untuk menuntut ilmu dengan tujuan hanya kepada Allah Subhanahu. Enggak, niki sila. Lillahi ta'ala. Tujuan saya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah baraq niki yaq gawe jaq, kita tidak ada membedakan A, tidak ada membedakan B, tidak ada membedakan C, sama, yaitu sama-sama majelis ilmu, sama-sama kita menuntut ilmu. Nun, kadin saq jelas niki sila. Pelungguh mangkin ibunda yang ada di sini. Majelis manapun tidak ada beda. Depannya hati kita maju menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ingat-ingat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Lamun tuah mate niki ndeq naraq guna jabatan tuan guru, naraq jabatan ustaz, naraq jarin inaq, naraq jarin amaq. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali aten teni selamat lalu ngaji karena Allah. Ratibul Haddad karena Allah, undang tuan guru karena Allah, tuan guru datang pun karena Allah. Iye ampoq tetep bedait siq Neneq. Lamun tiang tujuan lain, ndeq bedait lemaq Bapak Ibu. Lamun pelungguh tujuan lain, ndeq bedait lemaq, ndeq bekewaq to. Karena wah lain-lain tujuan. Tiang menuju sorga, yang lain ke neraka, kan lain-lain. Araq juk kiri, araq juk kanan. Mbe melaiq tie kiri, lalo beto ni kagene niki silaq. Nah, inilah hari ini satukan niat kita supaya satu tujuan kita lillahi ta'ala, karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Astagfir Rabbal Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Nah, silaq mangkin kade saq ndeq ngangaq lemaq leq akhirat, kade saq ndeq bedo lemaq akhirat, kade saq ndeq jari belok lemaq leq akhirat, enggaq-enggaqan syarat harus jari dengan berilmu. Berembe yaq tentan jari dengan berilmu? Basen ulama jamaah, "La yakunur rajulu aliman hatta yakunu muta'alliman." Ndin yaq bau dengan jari dengan berilmu, lamun ndeq uwah lalo ngaji. Nun, Bapak Ibu, enggaq-enggaqan syarat. Pokok saq mele nguit nae, nam. Muta'alliman, hanya satu syaratnya. Wala yakunur rajulu aliman hatta yakunu muta'alliman. Ndem yaq bau jari dengan alim, dengan berilmu, kecuali kita kayun berangkat menuntut ilmu. Silaq baik. Ni sawah ngaji-ngaji, leto-lete ni anu lueq ndeq dait. Ndeq ta saling ketuan, ndeq dait, ndeq dait, ndeq dait. Tetapi cukup sudah dengan kita hadir ngaji bisa menjadi orang alim. Dihitung oleh Allah, wah nenaon inaq iro, wah nenaon. Timaq jaq ndeq nenaon. Yang kedua, jamaah, wala yakunu aliman hatta yakunu bil ilmi amilan. Si kedua, ndem yaq bau jari dengan alim, lamun ndeqman ilmu saq daitem, walaupun sekediq no taom amalan. Sekediq-kediq, dendeq lueq-lueq atun, sekediq-kediq. Sekediq-kediq pokok amalan. Tu lanjut tet mauq sekeq, sekeq amalan. Tu batu meneq tet mauq sekecut, sekecut amalan. Karena ngaji niki berembe-rembe lueq yaq cerita, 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 hanya akan kembali kepada pengamalan tiang pelinggih senamian. Makanya yang dinilai oleh Allah hanyalah beramal, beramal, dan beramal. Makanya dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-insanu halka illal alimun." Manusia, al-insanu halka illal mu'minun. Manusia ini akan binasa kecuali dia beriman. Periri iman, Bapak Ibu. Kerisaan mangkin. Al-aminuna halka illal alimun. Dengan alim, pelungguh saq nuntut ilmu niki akan binasa. Dinaraq kenente yaq nuntut ilmu. Illal amilun. Kecuali taom amalan ilmu. Amalan inaq, sekediq. Ndin perlu lueq. Laguq araq lah yaq jari amalan, Bapak Ibu. Yang ke selanjutnya, al-amiluna halka illal mukhlisun. Orang yang mengamalkan ilmunya akan binasa, dinaraq kenen kecuali dia ikhlas. Ikhlas ini yang penting, Bapak Ibu. Makanya saya lihat dari hadis ini, tujuan terakhirnya adalah bagaimana kita menjadi orang yang ikhlas. Bareng-bareng bisa menjadi orang jeleng ikhlas jari dengan jeleng. Sakit ikhlas jari dengan sakit. Semuanya ikhlas. Kalau kita sudah menerimanya dengan ikhlas, maka dengan sendirinya segala amal kita itu akan diberikan oleh Allah sebagai buahnya adalah sa'idum fid dunya wa sa'idum fil akhirah. Napi kenen base Bukit Arjuna, bahagia irup leq dunia, bahagia irup leq akhir. Enggak-enggak silaq. Sa'idum fid dunya wa sa'idum fil akhirah. Bahagia irup leq dunia, bahagia irup leq akhirat. Ya Rabbi bil sir lana ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal. Karena ingat-ingat Bapak Ibu, dengan saq paling sengsare leq dunia niki adalah dengan saq bodoh kenyeken saq masih irup leq dunia. Karena napi katanya dalam kitab, dengan saq paling bodoh, sengsare, susah leq dunia sampai leq akhirat araq telu, Bapak Ibu. Yang pertama adalah jahilun bi amri dinihi, bodoh dalam urusan agamanya. Ndeq ndait urusan agama jaq lamun kepeng jaq mun taonan. Teketuan rukun sembahyang jaq ndeqn taon, presiden jaq mun taonan. Semarang santan teketuan urusan akhirat jaq ndeqn nenaon. Lamun dunia jaq mbeh tete cerite nan mun daitan. Nah, dendeq bae jamaah. Silaq mungkin kita boleh bodeh urusan dunia, tetapi harus pintar urusan akhirat. Minimal rukun Islam teketuan pire? Lime. Rukun iman enem. Enggak dijuluq silaq niki. Rukun Islam lime, rukun iman mbak, dendeq saq teketuan. Rukun iman pire? Lime, rukun Islam enem muni silaq niki. Perbaiki terus ini. Yang penting ada dasar tiang pelinggih senamian, Bapak Ibu. Yang kedua, lam yatlubul ilma. Mun taon diriqn bodoh, ndeqn uwah nuntut ilmu, Bapak Ibu. Anu bodoh, ndeqn uwah mele lalo nuntut ilmu. Sin perasaq-rasaq diriq, wah dait tente uninan. Padahal to tan dedengah, to dalem bale. Unin saq ngaji nomor dait. Sengan saq dengah tuan guru ampun dedait. Padahal ndeq dedait, Bapak Ibu. Nah, iyalah guna nuntut ilmu niki, kadin saq tiang pelinggih senamian. Kita menjadi orang yang bodoh, jangan sampai tidak menuntut ilmu, Bapak Ibu. Saq ketelu adalah, walam yajlisu aliman lita'allamu minhu. Ndeqn mele tokol kance dengan alim untuk mencari keilmuan dengan orang alim, Bapak Ibu. Iya ampoq tesuruq ngaji, baraq ling tiang uiq leq majelis, kadin saq bedereq kance dengan alim, kadin saq ngalir ilmu, nan Bapak Ibu. Iya ampoq saq saling serminan, baraq niki, pelungguh serminan tiang, tiang engat pelungguh de senamian. Kadin saq mengalir, ada ilmu sama tiang, pelungguh ada ilmu, saling isi, Bapak Ibu. Ndeq saq leq tiang doang, ada ilmu pelungguh akan lari kepada tiang, ada ilmu tiang akan lari kepada pelungguh de senamian, Bapak Ibu. Kak ya uni keleq majelis uiq, Bapak Ibu. Yauma izin yasdurun nasu ashtata liyurau a'malahum. Nah, kita ada minaq leq bucu, nah. Nggih, silaq. Selo, selo, inaq, selo, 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 silaq niki, silaq. Sampunan silaq niki, nggih. Karena yang paling dibenci oleh Allah tindoq kenyeket ngaji, silaq niki, nggih. Maju, maju, maju. Jangan tidur silaq niki, nggih. Masya Allah. Napi uni kuiq leq majelis jamaah, mohon maaf. Lamun araq tindoq jaq bareh maju leq tulis seten bareh niki silaq. Gedek kekuah ni silaq niki lamun araq tindoq-tindoq niki silaq. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma izi yasdurun nasu astata liyura amalahum." Karena lemaq jamaah, kenyeket saq tebangkitan siq Allah dalam keadaan berkelompok-kelompok. Beduit merek montor masing-masing. Montor merek majelis ilmu, mbe taon? Apa mereken? Barantan niki adalah Bukit Arjuna. Bis Bukit Arjuna, taek jamaah Bukit Arjuna. Bis Batu Meneq, taek ke bis Batu Meneq. Bis Retot, taek ke bis Retot. Bedoin merek leto kereta taek doang. Makanya pelungguh nya kemol lah tu tolema taek niki silaq. Batu Meneq wah araq-araq. Tu Retot araq-araq. Ni sande bedoe aran ni mbe tona taek. Di mana taek mun tejujul. Atun paling gedek. Ni kuah gitaq mun ni atun niki silaq. Karena ni jari kernet lemaq tun jaman niki silaq. Entah ndak ni si atun lemaq niki silaq. Ya ruat Bapak Ibu, makanya kita bikin hari ini naik di mobil majelis taklim, bermerek-mereknya di mana majelis taklim itu ada, Bapak Ibu. Datang, ane syukur wah, keluiq montor, tu araq saq montoran berasi. Araq saq montoran, alhamdulillah angin yang keras niki silaq. Endah ruan montor niki silaq. Tetapi motor itu nanti akan menjadi motor yang sangat baik, mobil yang sangat baik yang akan mengantar kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkah dalam pak itu, wah, kita akan menaiki sampan kita, mobil kita yang disebut dengan majelis taklim atau majelis, iya, ya jari montor lemaq niki silaq. Ndeq bedoe sampi, ndeq tuah begorok. Ndeq tuah bedoe kaun, ndeq tuah begorok, jamaah. Maka amal solehlah yang menjadi tunggangan tiang pelinggih senamian. Jati ninjarin santat ngaji nikilah ya jari montor-montor tiang pelinggih senamian. Lueq kancen, nie kancen pituq taek, kite kancen 250, Bapak Ibu. Nie kancen pituq taek sampi sekeq. Ite bis isiq jamaah niki silaq. Wer, nah silaq niki. Nah, yang pok tunas, lamun ngaji, dendeq eleq luah. Dendeq saq jari pengantih dengan lain. Wah, ye talampaq mobil, ape uni nembe naq irup, masih teluah uni silaq niki. Borong lampaq dengan wah dateng sorge, ite masih antih naq irup saq tokol leq luah, Bapak Ibu niki silaq. Nah, yang pun saq silaq, tame terus juk dalem, tame terus juk dalem, agar kita satu dalam majelis ilmu itu adalah bersatu beserta ulama, yaitu pelungguh yang menuntut ilmu, kami yang akan mengajarkan, sama-sama akan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi la tulil firdausi wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi wala aqwa ala naril jahimi. dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, uiq tiang sampaikan niki eleq Berangan. Bahwa lueq dengan ndeq nuntut ilmu niki gara-gara alasan empat. Saq pertame adalah repot, siq kedue sugih, siq ketelu jeleng, siq keempat sakit. Laguq jamaah, di antara empat alasan niki, hanya jeleng saq paling lueq alasan. Basana Nabi, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Kadang-kadang kejelengan bisa menjadi orang menjadi kafir. Siq ndeq naraq apa-apa, goyo tetao sembahyang. Nauzubillah, summa nauzubillah. Sehingga Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jelo niki berembe yaq tentan tiang pelinggih senamian, jangan pernah mengeluh dengan kemiskinanmu, karena dengan kemiskinan itu kita sangat disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ane timaq jaq jeleng-jeleng sekediq, laguq tande tekangen siq Allah Subhanahu wa taala, Bapak Ibu. Sehingga suatu ketika jamaah, bahwa araq laeq dengan juk Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dalam sopoq gobok niki ye jeleng doang, Bapak Ibu. Akhir siq gedek laloq. Ite doang paling jeleng, tilik beleng ni, uni silaq niki. Coba ketuan juk Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ye kembe jamput jeleng. Akhir, mun utus lime dengan lumbar juk Rasulullah sallam, yaq lalu protes juk Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Napi unin protes, Bapak Ibu, bahwa, "Ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kebaikan wah bih teborong isiq dengan sugih. Tiang ndeq kuah lalo haji, ndeq kuah lalo umrah, dengan sugih satak kali lalo umrah. Mun sembih ni sini ye, sedangkan tiang ambun-ambun kapal ndeq kuah." Nu nyaman niki silaq, ambun-ambun kapal ndeq tuah. Mun dengan sugih-sugih ni bilang jelo taek umrah, bilang bulan, bilang taun lalo haji. Sementara saq jeleng-jeleng ndeq tuah lalo sekali-kali. Protes juk Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lamun dengan sugih, pira-piran mele besedekah, beaq isiqin. Lamun kami jaq saq bulat tejo nu jamaah. Saq araq gambar Pattimura, saq jauq batik nu jamaah niki silaq. Kembe, ya Allah, makan saq meni laloq, ya Rasulullah. Siq kedue, tiang dengan miskin, ya Rasulullah. Lamuq lalo ngaji, anu tepung jilbab. Mun dengan saq sugih niki jaq, endah ruen jilbaban. Maka saq meni lalo Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mun sembih narani siq nie. Mu ite saq jeleng niat kembe, Rasulullah. Umrah ndeq kuah mauq, haji ndeq kuah mauq, ak besedekah, maka-maka tiang dengan nie 100.000, ite 1.000, ya Rasulullah. Mu demen sakit saq aran dengan sugih enin, karin yaq bayah dokter. Lamun ite saq jeleng niki jaq ulat melengo pikiran BPJS. Ditiniq berembuk, Bapak. BPJS. BPJS uni silaq. Iye, siq sakit, Bapak Ibu. Sehingga napi basen Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baraq neto. Basen Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bahwa baraq sai-sai sabar dengan kemiskinannya, maka nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memuliakannya dengan beberapa kemuliaan. Laguq pokok saq jari dengan jeleng silaq mangkin. Baraq unik leq jamaah. Timan harte ndeq naraq, laguq ilmu bedoe. Kepeng ndeq naraq, laguq amal lueq. Karena lamun kepeng entah kubur. Entah jebakan doang din bau tama, apalagi nyaq milu tama kubur. Kecantikan tidak akan masuk, sudah selesai, Bapak Ibu. Harta benda tidak akan masuk, selesai, Bapak Ibu. Tinggal kita mempertanggungjawabkan amal-amal kita yang kita kerjakan di dunia niki, Bapak Ibu. Sila mangkin, dendeq sepenoq dompet akhirat misi kepeng, sempenoq dengan amal soleh. Dendeq sempenoq dompet kepeng misi tabungan, sempenoq dengan sadakah. Sadakah nabung, nabung pun ke bank. Kalau sadakah menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, saq pertama, kelebihan daripada dengan seorang orang daripada saq napi aran, orang-orang yang miskin niki, saq pertama, leq dalam sorga lemaq, Bapak Ibu, araq sopoq bangunan yang luar biasa. Sai-sai tama jok keto, baun gitaq sorga kiri, baun gitaq sorga kanan, baun gitaq sorga selapuq sorga, Bapak Ibu. Dan ingat-ingat, bangunan itu hanya dipersembahkan kepada orang-orang yang miskin dalam kesabaran, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Nah, niki sila mulai mangkin tiang tunas sama pelungguh senamian agar kita senantiasa sabar dalam kemiskinan. Apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggak niat uni, ialah ruwet saq tetebing isiq Allah Subhanahu. Sehingga Allah bemanik leq dalam Al-Quran, "Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum." Dendeq bae bengaq eleq dengan saq lueq harte bende. Dendeq bae ngangaq bengaq isiq dengan saq sugih, Bapak Ibu. Kadang-kadang ite enggaq mut ceritaan, doe banding dengan lain. Tuan edan pituq mobil. Side araq ndin araq. Semeni bati nen, araq bati ndin araq. Dendeq bengaq isiq kesugihan dengan lain. Dendeq bengaq isiq kelueqan harte bende dengan lain, jamaah. Dendeq bengaq isiq keinges-inges anak dengan lain. Dendeq bengaq isiq kegagah-gagah anak dengan lain. Ne runguq anak solah-solah, runguq harte solah-solah, mule ie tetebing tisiq Neneq. Karena kembeqin, Bapak Ibu, "Innama yuridullah liyu'azzibahum biha fil hayatid dunya." Karena anu lueq dengan sugih tesiksa isiq Allah kenyeken irup eleq dunia. Aneh. Melem sugih, laguq ndeq tuah lalo ngaji. Mele ndeq, Bu? Mele ndeq sugih, laguq ndeq kanggo kelor nasi. Mele ndeq? Nah, inilah contohnya. Kadang-kadang dengan kekayaannya, Allah memberikan penyiksaan kepadanya, Bapak Ibu. Malah yang paling parah adalah, "Wa tazhaqa anfusahum wa hum kafirun." Siapa tahu lemaq dengan kekayaannya itu dia mati dalam keadaan kafir. Nauzubillah. Summa na'udz. Makanya silaq mangkin pelungguh de senamian, melalui pengajian saq solah niki, dendeq bae nyesel empat penyesalan. Tiang kumpulkan pengajian yang di sana dengan yang di sana. Pertama, dendeq nyesel toaq. Siq kedue, dendeq nyesel jelang. Siq ketelu, dendeq nyesel sakit. Siq keempat, dendeq nyesel mati. Aneh, niki silaq. Jelo niki tiang tunas sama pelungguh senamian, dendeq embai dait empat penyesalan. Nyesel susah, jatuh jelang, saq terakhir nyesel mati. Embe dengan nyesel toaq, Bapak Ibu? Kenyeken saq bajang ndin wah lalo ngaji. Kenyeken saq bajang ndin wah gawe ibadah. Kenyeken masih kenceng pongkel ndin wah lalo ibadah. Demin toaq. Wih, ampun mele lalo ngaji. Ya ampun ngeraos kene Nyesel, ye yayu ngaji yae uninan. Silaq mangkin, dendeq saq nyesel. Saq lingsir-lingsir ni saq masih tao ngoit. Saq masih tao nyonjot, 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 nyonjot. Dendeq bae nyesel lemaq. Demem ndeq bedoe balung, ampo mamele lalo ngaji. Demem wah ndeq tao tokol, ampo mamele lalo ngaji. Demem wah ndeq tao lampaq, ampo mamele lalo ngaji. Ie aran nyesel toaq. Nyesel toaq unin tekene niki silaq. Laguq dendeq nyesel toaq leq dunie. Embe contoh dengan nyesel toaq leq dunie? Seren toaq, seren metet. Nyesel lalo entoaq, nani ton bepupur, jaman niki silaq. Nyesel lalo toaq, nani ton bekincu. Nyesel lalo toaq, nani ton kadu londres. Lain saq bajang jadi nuah belondres. Subhanallah, ya Allah. Mohon maaf, Ibu. Lamun tarekeng bodi eleq muri, lamun tarekeng bodi eleq muri, saq toaq-toaq ni baraq ruen dedare baru beleq. Apalagi niaq kadu londres. Ngengat-ngengat di naraq gigi. Silaq niki silaq. Ayo entan mangkin silaq. Boleh nyesel toaq, laguq nyesel toaq akhirat, dendeq nyesel toaq dunie. Ye entan tina, timaq toaq-toaq nani, pacu-pacu lalo ngaji. Dendeq nani temaken nani kamu mele bekinjem dendeq Bapak Ibu. Itu nyesel toaq dunia namanya niki silaq. Yang kedua, Bapak Ibu, dengan nyesel jelang. Laeq kenyeken saq sugih, bedoen montor dinuah lalo ngaji. Bedoen harte bende dinuah kadun lalo ngaji. Dinuah besedekah, demen jelang terniaq mele lalo ngaji. Payung dinaraq dengan engat sekeq-sekeq. Eleq jam 7 nganceng, eleq pertigaan enu teketuan-tuan ndeq. Jamaq niki silaq. Karena laeq kenyeken sugih, kenyeken bedoe montor, den girang petaeq dengan ngaji. Nah, silaq mangkin saq bedoe-doe keri ni. Saq bedoe-bedoe keri, hidupkan kerimu. Tenaq dengan ngaji, pade miaq mauq kepeng tetongko saranan. Silaq, saq bedoe-doe mobil kan inaq-inaq ni din tao behonda. Adeq naq tao behonda jaq nie paling julu njuk retot, nie paling julu njuk boda. Laguq boyaq keri. Nah, silaq keluarge saq bedoe keri leq te. Pinaq jelo Rebo ni tot ngaji, jelo Jumat ni tot ngaji, jelo Ahad ni tot ngaji. Am tebayah masih juaq. Embem tebayah, embem mauq pahale. Lemaq demen bedoe mobil kene, lemaq katung, cikar doang din bedoe, Bapak Ibu. Nah, yen tat mangkin dendeq bae nyesel jeleng lemaq. Saq bedoe-doe montor niki silaq kadu montor lalo ngaji. Karena lemaq lamun wah bedoe montor, temamele lalo ngaji kari manyesel doang. Nani masih bedoe kepeng, Bapak Ibu sita lalo ngaji. Lemaq, lamun tuah ndeq bedoe kepeng, silaq goyo araq sita lalo ngaji, sita benasi doang dinaraq, Bapak Ibu. Nah, silaq mangkin, mumpung pelungguh senamian masih diberikan kaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, gunakan kekayaan itu kadin sani nyesel untuk datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu dengan nyesel sakit. Embe aran dengan nyesel sakit? Demen ndeq lalo dinuah lalo ngaji, dinuah lalo sembahyang. Demen sakit wajib penyaq ngeraos kene. Ya maka sehat jaq cobat. Karena dinuah lalo ngaji. Tetapi kalau ibu sering ngaji di saat sehat, sering beribadah kenyekem sehat, karim ya zikir doang kenyekem sehat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndeq tuah yaq bekene lalo ngaji karena bilang jelo lalo ngaji. Ndeq tuah kene yaq berangen kene lalo ibadah karena bilang jelo lalo ibadah. Lamun dengan lueq angen-angen kenyeken sakit, berarti dinuah ngaji kenyeken sakit, Bapak Ibu niki silaq. Betul tu nenget, saq ndeq kuah lalo ngaji, ndeq kuah lalo sembahyang, karena menyesal sakit tu nin teparan niki silaq. Sai niki adalah orang-orang yang tidak menggunakan kesehatannya untuk dia datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di saat dia sehat, Bapak Ibu. Saq terakhir, nyesel mati. Lemaq lamun wah mati, semua kita akan nyesal di sana, Bapak Ibu. Karena manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah, al-qabru yauman nadamah. Saq aran kubur niki adalah balen penyesalan, Bapak Ibu. Sai tame leq aran kubur, ndeqn tao ndeq nyesal. Saq lalo ngaji, nyesel laloq saq sekediq tan lalo ngaji. Saq kereng zikir, nyesel laloq sekediq tan zikir. Saq ndeq uwah zikir, nyesel laloq ndeq uwah zikir. Saq ndeq wah lalo ngaji, nyesel lalo ndeq wah lalo ngaji. Selapuq tan nyesel, Bapak Ibu. Saq besedekah, nyesel lalo sekediq tan besedekah. Saq ndeq wah besedekah, nyesel lalo saq ndeq wah besedekah. Semua kita akan nyesal nanti, Bapak Ibu. Mana maraq ite, saq bedoe ilmu mungkin nyesel lalo saq ndeq lueq tetamalan, Bapak Ibu. Nanti saya juga akan menyesal, Ibu juga akan menyesal. Semua kita akan menyesal nanti, Bapak Ibu. Ape saq mut seselan? Ande naraq amal, nyesel lalo saq sekediq tan gaweqen. Ande ndeq wah gaweqen, nyesel lalo ndeq wah gaweqen. Nah, silaq mangkin, lamun penyesalan saq telu masih tao kerisaqan. Nyesel toaq, bau ndeq nyesel toaq. Silaq mangkin nyunjut-nyunjut lalo ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq nyesel susah, nyesel jeleng, silaq mangkin araq-araq tebit napi aran kelebihan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gunakan kelebihan itu untuk datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kadit saq ndeq nyesel sakit, mangkin silaq. Poro-poro masih sehat, kita datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumpung masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah nyesel leq dalem mate jaq, ndeq naraq bau tiaq angkat sekediq-kediq, Bapak Ibu. Ndeq naraq entat tiaq tetulung sekediq-kediq. Karita nyesel, baraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kalla, saya endeng, saya celet, saya beng," manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, silaq mangkinlah mulai tebareng peririq-ririq diriq, kadit saq ndeq teicanin penyesalan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, musilaq mulai jelo niki tiang tunas sama pelungguh senamian, supaya di dalam hati ini istiqomah ngaji tutulain dengan prinsip dendeq bedean ulama, dendeq bedean majelis ilmu. Ndeq kanggo. Karena lueq dengan terlalu najum guru, bahwa guru doang paling alim, bahwa guru doang paling tahu, sedangkan dengan lain ndin tahu sekediq-kediq, Bapak Ibu. Ada cerita niki, mun najum lalo guru namaq. Mun najum lalo guru nan, saq unik becerite leq to, top ceritaan niki. Sangat siq najum guru nan. Akhir ape ni nan? Bahwa guru neni taun gitaq serminan dengan mate saq tesiksa. Guru niki baun teserminan dengan tame nerake, unin siq mun najum lalo, Bapak Ibu. Ini murid ten kene meno, lamun guru jadi nuah niki silaq. Sehingga dendeq ajum lalo tiang laun beleq otak ke laun niki silaq. Nah, biase-biase doang masih silaq niki. Dengan, kan padahal guru ndak pernah mau ajum diri, Bapak Ibu. Suatu ketika, araq dengan ndeq wah sembahyang, ndin wah lalo ngaji mate. Nie bacean talkin tuan guru niki. Nie bacean talkin, Bapak Ibu, tuan guru niki. Laguq wah berkembang bahwa tuan guru niki baun serminan dengan tesiksa atau ndeq leq dalem kubur. Kenyekan bace talkin, serius, Bapak Ibu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Demen wah tutuq, demen kene. Fa iza sa'alaka man rabbuka. Memulai nangis, Bapak Ibu, tuan guru niki silaq. Uninan. Ape unin murid pan? Nah, iye wah ruan tie ndin wah sembahyang. Wah teserminan isiq guru saq tan tesiksa. Nangis doang guru nan. Wa man nabiyuka? Nangis, Bapak Ibu. Ane iye wah ruan tie ndin sembahyang lain. Nani wah tegitaq siq guru saq tan tesiksa. Wa ma imamuka? Sere beleq unin nangis tuan guru nan. Tetu ni jaq tesiksa. Musaran murid pendatang kan beketuan. Maaf guru, ye kembe ape no tan tesiksa dengan tiang pun saq nangis lalo. Ape basen guru no? Teduk-teduk. Ndeq kape gitaq tesiksa. Telor tekakoq siq tere. Suli niki silaq. Subhanallah. Semangah kakoq, Bapak Ibu. Masya Allah. Untung ndeq tedengah siq jemaah niki silaq. Mun paran tegitaq, mun paran guru ne serminan dengan tesiksa. Untung kodeq-kodeq uni, teduk-teduk. Telor tekakoq siq semangah. Uni silaq niki. Ayen tan mangkin ini ajum lalo guru silaq niki. Masya Allah. Ya Allah. Nah, niki silaq. Niki hanya hiburan, Bapak Ibu, niki silaq kadin saq ndeq ajum guru. Nah, silaq mangkin semua ulama itu sama, Bapak. Laguq ite saq bede-bedean, araq saq menu, araq saq menu. Sama, Bapak Ibu, niki silaq. Nin taun tekakoq siq sebangah masih nangis unin kene niki silaq. Allahu Akbar. Nah, silaq Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesimpulan daripada pengajian niki silaq. Tiang simpulkan pengajian niki. Yang pertama, silaq mulai jelo niki tiang pelinggih senamian selalu menuntut ilmu dengan jangan bedakan majelis ilmu. Ye pade majelis ilmu, leq te, leq to, leq te, leq te, ye pade. Atau terbesedekah pade, te terbesedekah pade, tetapi dengan tujuan lillahi ta'ala. Santam besedekah leq niki, sai leq niat tulah. Mbe semat undangan tuan guru, mbe setiap meno-meni ke depan, dari pelungguh untuk pelungguh, Bapak Ibu. Dari pelungguh untuk pelungguh, mbe-mbe silaq niki. Yang kedua, Bapak Ibu, silaq mangkin. Mulai hari ini, tiang pelinggih senamian, jangan mengeluh dengan kemiskinan. Karena ingat-ingat, karena dengan kemiskinan itu, Allah memberikan cinta kepada pelungguh de senamian. Sa ngande tiaq sugih, ndeq talalu ngaji, Bapak Ibu. Sa ngande taq sugih, paling sombong, teleq belengenin, bale Bapak Ibu. Sa ngande taq sugih, bade nganga sedoang liwat, Bapak Ibu. Ane syukur saq teicanin jeleng siq Neneq, ndeq lalu nyunjut baraq dengan lain. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai jelo niki silaq, yaq tebareng-bareng, dendeq nyesel toaq, dendeq nyesel sakit, dendeq nyesel jeleng, kance dendeq nyesel mati. Silaq saq sehat mangkin kadun ibadah, saq sugih mangkin lueqan taq kadun ibadah, sang pelungguh de senamian saq masih araq balung bajang unin kene diriq, silaq mangkin kadit saq ndeq nyesel toaq, tebareng-bareng kadun ibadah kepada Allah Subhanahu. Intinya adalah selamet masih irup, tebareng-bareng kadun untuk dekat dengan Allah, minimal lewat majelis.